Kardom, neli men ke Nigam Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi vanpi thulo, kopi video seng kevanpi ma pulo tangte, kecheng pen kejut lang non, lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha, lapen like tha, lapen a video abang share dun non. Tangte non itum a video le pangcheng lonang, mate a video le itum chethan lonang. Neli kaningje ponji, mate neli kethan ponji ke lapulo jo. Non malom social media along kachethang phlup pulo tangte, kadokave sitame kethek pon longpo, Karbi script mate Karbi adak pu laso alam aphuthak pen an viral lo pen an chethanglo, laso Karbi ABC, so Karbi akhor mate Karbi amek, Karbi adak keklang ajok rat atum ta kachedonde atum dolo, lapen ajahak atum tame kachedonde atum dolo. Laso alam aphuthak ke neli ahin pen sitame neli tame chedondelo. Kopima pulo tangte lake non isi example chethan nang, non ili mahang thekdet pen ako puthot apok arlo chethap thuthap mate chiri thuthap ke kado sitame thekthe mate di. Lasi lapuson lo, ili mahang thektanglo pulo tangte la charli ason charli-etlo pulo tangte ako aputhot akibi ke cheman tungte mate cheman ta thekthe, lapuson thakthak si non hala Roman script si non abang ke itum use bomlo. Ya, laso Roman script pen non itum pen an sitame ledunlo, lapen kethek atum sitame dolo, doctor, engineer, CM, EM atum ta nangman tanglo, nangman bomlo. Lapen lapuson non an apor si lason Karbi adak mate Karbi script keklang abang ke chokchelo, thek ra thekthelo. Lasi alanglitum hala laso alam kepaklang mantu ma pulo tangte lake nangtin arni si paklanglo. Alang hadak sitame nangtum thek pon longpo, chokche pen hadak de. Adak pu adim ta, K kebi adim sitame G bikok, P si N adim bi sitame di F, lapuson si bikok jo. Phan pu adim ta fan, lapuson lo jo. Lapuson dolo, lasi lapuson abang ke chokchelo, dak sitame kaporhi sitame kekjuk do. Dhoro ketok abang ke thekdetpo itum, ketok abang ke laso script abang ketok abang ke jene thekdetpo, kaporhi ta lapu thekdetpo. Bonsitame ili kapacho kachingki kachethan, laso alam aphuthak ke kekjukpo, lasi kecheton un-elo. Lapuson. Lasi kado sitame chedonde, ne sitame chedonde, thek un-elo lake. Athema kopulo hala non iphan nangthan bom mate chor sum tame bihek pen ako, na KG 1 pen, nursery pen charli thu nanglang, lapuson jo. Kado sitame charli kengtungtelo, apar bom tanglo pute, lasi neli pu tame la non, laso non kachini an, kethek an ke, lake charli un ta un-elo, thek ta thekthelo, lapen non pen amahang nangthekji atum an aphan ke lasi than rong ma, mate lapen si pangcheng pon rong ma, lapu puchon nalo. Lasi la non pirthe thek an, la non kachini atum an ke thek ta un-elo, chine chine, thek ta thekthe, ne ke thek ta thekthelo. Laso script ketok ta thekthe, charli ta thekthe, lapulo. Kosonsi kethekpo, non an apor lapuson keklang pulo tangte, lapuson si charli nanglang pulo tangte, kroi ta kroikre. Ako charli ta ingtungre, charli abang sita avelo, arju ta arjujelo. Lason athema lake pinchong ta paret, amethang aning hang besi tokthap tokphru abang ke chokchelo, si tokthap paret, aning kehang let ling si tokte alamthe ta paklar kle, lake lason aphan lapu nangthan nangthanthe, nangbujai nangbujaije masi lapuson alam a script toklok amat Karbi adak puchon lake kado sitame chinine, thek ta thekthe, kokek ta kekjuk, lapuson kachingki chethan dak asonsi. Chirui ta chirui ro, non itum hemprek kehang apor, hemprek kelongji apor asonsi lason alam charvo sai, laso language alam, laso Karbi script, laso Karbi adak, laso alam asonsi charli nanglang pulo tangte itum ke hemprek kelong do, aphi kachirui loklo, kachelutji loklo. Ha, thetang o apor ta aphi kachelutpo, lapuson jo. Imhang nangthektang plot ta ako ha chirui thu nanglang, ha oso kong-er pen chedam thu nanglang pu ke thekthelo mate di. Si non itum ko-an ne, non Roman script pen sitame itum thekdun bomlo, doctor, engineer, teachers, EM, EM atum ta nangman bomlo, lapuson kacharli pensi. Ila non apor lason charli nanglang pu ke thek ta thekthelo, paphrang ta paphrang ta thekthelo lake. Lapuson jo. Chinese akhor ta dunde, ayat akhor ta dunde amat. Kopi amek mate kopi adak lone, thangta bujije, thangta chinglitle, aning hang si pu. Konane pen kopi dunpo, isi pachot pachat, lapuson do jo. Lasi nangtum kadokave sitame chedon ma chedonde ma comment box along than pachini tha. Je nangtum charli ingtung ma, mate nangtum charli ingtungte ma, Mate la non ason Roman script ta chok ma, mate Karbi adak charlivekji ma, nangtum thek unji ma, thek un-e ma. Mate nangtum comment box along nangthan pani, nangpachini tha. Neli lo ke thek un-elo. De laso charli ta charlile. Ako thekthe nang. Ansi laso Karbi adak charli nangji, laso script abang tok nangji, thek nangji pu ke neke thek ta un-elo, tok ta tokpelo nehin pen ke. Ansi charli nang pute scroll ta dundelo, kangton. Ansi laso adak si pensi charlidun nangji pute. Lake kejivan pen dunrong, charlidunrong ta thek si thekthelo non apor ke. Ening si avelo, thek thekthelo. Kintu ketok abang ke thekdetji meme. Tokar tokar te. Alamthe kepacho abang si kengkong achok chi-etpo. Koson ne kachingki ni, koson ne ketok ni. Thek thekthelo. Lasi son pinchong tavre ke. Kado sami di lapulo. Charli abang si avelo, charli reng tung telo. Paklang jongjonglo. Lake ha angsong penta le namde, angsong penta pachini lake amethang pinchong tap pinchong phru re lapuson lake charli tung te. Ko thek rek the. Ko arju karjulong, aphrang mas tame lason Karbi adak paklangji pu abang arju karjulong mas tame paklang, mas tame non abang ke paklangdetlo. Maski thekpo non apor ke, thek abang ta thek ta un-elo. Lasi neli lamthe kaningje ponji ke lapu-an henlo, neli ke chedon thekthe, neli ke charli ta thekthe, lasi thekthek atum pacharli na, neli ke laso Karbi adak lo ke charli thekthe, laso Karbi script lo ke tok ta thekthelo. Non an apor ke, bihek pen charlidun ma chonalo. Non the-o apor ke charli ta thekthelo. Non pen ove kimi la non pen amahang thekji atum an ke lason le than ponrong ke atum abang ke thekji me. Sa non iri keng tang thanglo apor ke charli thu non la ke theksi thekthelo. Ahok ma chobei ma nangtum thek ma rekthe ma lake nangtum comment box along thek nangthan pachini. Neli lamthe kethan ponji ke lapu-an henlo. Si please comment box nangtum charli ingtung ma, charli ingtung ma, thek un ma, thek un-e ma. Kardom.